panggogaran tu hita saluhutna. Tarlumobi di keluarga nami na berduka. Jadi, ala on saonari, andok pe hita muse ate. Alai huhatahon ma jo na sian hita sian pusat. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Parjolo hupasahat hami di harentaon ni rohanta, boi hita marpungu di bagas on. Pinompar ni ompunta, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama dohot boru, bere, ibebere. Marsiala ma tutu di minggu naung lewat, naung dijou Tuhanta tu tangan siamunna, i ma ama na tahaholongi, tulang Ompu Irfan, sian tonga-tonga ni keluarganta, tarlumobi keluarga ni nasida nantulang dison dohot nasida anak nami ama ni Kristian dohot nasida parumaen. Ro hami dison na patuduhon na sada partinaonan do hita di ulaon las ni roha, tarlumobi ma di ulaon dok ni roha, i ma naung taadopi apala songon di borngin on. Parjolo dohonon nami, turut berbelasungkawa ma di sian hami, PSS, sian hita saluhutna, PSSHB cabang Cimahi KBB di tonga-tonga ni keluarganta. I ma jo na parjolo. Na paduahon, mauliate godang ma hupasahat hami tu nasida amangboru nami dohot namboru nami na padopahon sipanganonta di borngin on. Tung mansai tabo do dipangan hami. Anggiat ma tutu ditambai Tuhan di hamuna pasupasu tu joloan ni ari dohot rejeki, dilehon hasehaton di nasida amangboru nami dohot di namboru nami, asa adong muse tu joloan ni ari sisuruon nami na laho mangula angka siulaonta. Asi ma roha ni Tuhan, ditambai ma angka kesehatan dohot ganjang ni umur di nasida amangboru nami dohot namboru nami, ate namboru. Na mangihut, hupasahat hami ma songon hata togar-togar, hata tungkol-tungkol tu hamuna keluarga nami, ama ni Kristian dohot nasida parumaen. Pasahaton nami ma tutu songon nidok ni natua-tua na mandokkon, ramba ni siboholon ma inna marduhut-duhut sitata, sitaonon dohot las ni roha sude sian Amanta Debata. Di siala ni angka sitaonon naung taadopi di minggu-minggu naung lewat, pasahaton nami ma tutu tarsongon tangiang nami di hamu dongan nami na mangolu. Antar i do ra maksudna mangula on nangkiningan. Molo memang di tulang naung parjolo borhat i, nunga pos rohanta naung parjambar do di harajaon ni banua ginjang. Alai di hita na mangolu, asa unang tarlalap hita. Asa unang tarlalap hita di lungun ni rohanta i. Memang lungun do rohanta molo ditinggalhon sada natua-tua na tahaholongi. Alai di lungun ni rohanta i unang tarlalap hamuna, unang tarlalap hita. Taboan ma songon dia asa boi hita mardos ni roha saluhutna pinompar ni natua-tua i, naung tininggalhon ni natua-tua i, sisada tahi dohot sisada ulaon. Unang ma tutu songon nidok ni natua-tua, mardua songon daion aek, mardua songon daion tuak, alai sada ma hita songon daion aek. I ma sipaingotonmuna, siingotonmuna jala siulahononmuna di hamuna saluhutna pinompar ni natua-tua naung parjolo borhat i, naung tataruhon na di ari Kamis na lewat. Marpos ni roha do hami di hasida anak nami ama ni Kristian dohot hasida parumaen. Asa boi hamuna gabe keluarga sitiruon di saluhutna paribanmuna dohot angka hulahulanta. Songon nidok ni situatua dohonon, taringot di parlao ni tulang on, damang na taha holong i on. Adong do hata ni natuatua mandokkon, hotang ni bebebebe, hotang ni polospolos, unang hamu mandele, ai godang do tudostudos. Ima tutu. Songon na pinantorangmuna nangkiningan jujur ngolu ni datulang i. Marumur ma datulang on 68 taon. Molo taparrohahon tu zaman saonari on, 50 pe nga. Aha, tong patok pe laho ma. Alai na tung dibaen hamuna na satolap ni gogomuna, na laho ala di bagas parsahiton do, na laho mangubati nasida amang on, asa leleng berengonta dohot rohanta di tingki ngoluna. Saminggu diboan hamu di parubaton. Alai ndang i haroa. Hita na marsangkap do di sangkap ni rohanta i, songon dia ma tahe asa boi hami rap dope. Tongka naeng mangihut, ima sangkap ni rohanta. Alai Tuhanta do na pasauthon. Nga dijou Tuhanta i be damang na taha holong i. Jala pos ni roha, songon na hudokkon nangkiningan, marpos ni roha ma hita bahwa tulang i nunga parsidohot di harajaon banua ginjang. Tabereng di hasadaon ni rohanta saonnari, ai on dope memang hita dung selama on hita Situmorang Sipitu Ama na adong di Cimahi KBB, hurang di hasadaon ni roha. Alai dison, apala di tingki on ma memang perdana hita di parmonding ni damang on ma hape na perdana hita mandalanhon holong na sian Tuhan i. Anggiat ma tu joloan ni ari hita boi lam marsada, lam sada sitaonon hita, sada sitaonon hita do di roha, do di ulaon ni roha, di las ni roha mangulahon tu joloan ni ari. Jadi songon anggaran di hita pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang adong do dipatupa. Molo tung na songon dia pe annon anggaran i dipasahat hami tu hamuna, tarsongon ganti ni ilu manetek nami di parborhat ni natuatua i, so tung dibereng hamuna isina, alai bereng hamuna ma hasadaon ni rohanta di sitaonon na tinaonmuna on. Tangiang nami tu Amanta Debata, manang na tu dia pe pangkeonmuna annon i, Tuhanta ma na mamasumasu, sai dilehon ma di hamuna hasehaton dohot ganjang ni umur na laho marmudumudu angka ianakkonta. Suang songon i dohot tu nantulang. Di tingki on nantulang, on ma hami punguan ni pomparan ni ompung nami Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, i ma punguan naung diihuthon ni helamuna dohot borumuna. Molo tung songon on pe di haroro nami nantulang, apala di tingki on patuduhon na sipardohot hami mardok ni roha di parborhat ni tulang i, las ma roha ni nasida nantulang. Tangiang nami, ndang na mamasumasu hami nantulang, tangiang nami tu Amanta Debata. Sai anggiat ma ganjang umur ni nantulang na laho marmudumudu angka pinomparmuna on saluhutna. Nangkiningan hubege 16 ate. Asi ma roha ni Tuhan, lam ditambai ma torop ni pinompar ni nantulang. Jadi, inna rohangku, songon i ma hata na boi hupasahat di tongatonga ni punguanta. Sai dilehon Tuhan ma di hita ganjang ni umur saluhutna tu joloan ni ari. Songon i ma, mardongan mauliate. Nah, angka Ndang sipasahaton langsung ma sonari ate, pinasahat ate. Jadi huhatahon ma jo kan. Hami parjolo pasahathon, mangihut ma annon muse sian angka partangiangan. Nga nidok sian sektor. Parjolo ma ho baru ma hami. Iya, betul. Ala tarhira aha do tong hubereng nuaeng. Nga nidok. Rumit. Sian PSS be do parjolo hatahononku. Sian hita sian pusat. Adong do dison dipatupa anggaran rumah tangga mangapuli untuk keluarga ni Christian Situmorang boru Malau sian PSSB cabang Cimahi KBB. Songon na huhatahon nangkiningan, ndang sadia anggo isina. Ndang sadia anggo isina, balga ni roha ni punguanta ma na sipardohot do punguanta di dok ni roha naung taadopi na minggu-minggu na lewat ate. Ho ma pasahathon tu nasida parumaen. Ai do to. Ingkon jolo tu imana, imana do pasare kan i do. Nah, jadi na mangihut. Torus ma jo ate. Langsung pe muse usi. Na mangihut ala dohot do parumaenmuna on, anak helamuna on dohot borumuna on nantulang. Na parsidohot do nasida di na mora panaluan Bandung Raya na humaliangna. Dipatupa do tong songon anggaran dasar sian punguan ni na mora panaluan Bandung Raya. Molo tung so adong pe nasida na sian Bandung Raya ison, alai ala ahu tong mencakup tong di Bandung Raya, tong diwakilhon tu ahu, sahat tu ahu ma sude on. Tong mencakup muse tu ahu. Jadi songon na nidokhon nangkiningan, ndang sadia balga isina. Alai hutelepon nangkiningan ketua na mora panaluan Bandung Raya, pasahat ma tabe nami tu nasida keluarganta, na sipardohot do hami mardok ni roha di parborhat ni datulang i, inna. Jadi pinasahat ma. Dohot sian hita na mora panaluan arisan. Arisan na mora panaluan Cimahi KBB. Nah, sebenarna nian harusna nga dilempar tu imana on ale. Ala so dipestahon dope ndang olo imana. Molo so dipestahon do inna si imana pasahathon. Jadi tong dope ia nuaeng tampuk ni on. Kan i do, jadi pinasahat ma tong. Jadi songon i ma rohangku, mangihut ma tong na sian sektor. Bambuna tu kan ka sektor, oh iya. Ama saton. Jadi di anggi nami dohot anggi boru, songon na biasa, adong do di anggaran dasarta, anggaran rumah tangga. Molo adong kejadian songon dok ni roha dohot las ni roha, sude saluhutna. Ba, dipatupa punguan do PSAB cabang Cimahi sektor Kebun Kopi, songon anggaran laho tuson. Anggaran dasar dalam arti songon ganti ni bunga. Tung so sadia pe nilai ni on, halashon hamu ma, na jelas di haroro nami ma bereng ate. Jelas ni roha nami, na sada sitaonon hita, aha pe na bulan ni on na masa. Nang songon i, songon tengkel les ilu manetek. Sian saluhutna hita pomparan ni Situmorang Sipitu Ama, cabang Cimahi KBB, Bandung Barat Pusat. Dohot PSAB Cimahi, cabang Cimahi KBB sektor Kebun Kopi, dipasada ma ison. Las ma roham ate. Tung na so sadia pe on, ba halashon ma. Na jelas, na huruf silaki hula-hula, sisada sitaonon pe hita. Manang aha pe na anu tujuan na on, mauliate ma. Pasahat ma ate. On ma sekaligus ma dua bela-bela do ate. Jadi, mauliate ma, dipasahat ma. Protokol i. Ina ma, mauliate ma di hita saluhutna. Ina ma hurasa hata sian hami. Dohot sian hita Situmorang Sipitu Ama PSSB cabang Cimahi KBB, ope. Ala naung sae sian pusat, tapi na sahat ma muse tu protokol, jadi ma mandok mauliate. Mauliate. Ina ma, orang tu orang ni orang. Belum, Mak. Sada ulaon hita, baik di angka las ni roha nang angka di dok ni roha. Jadi molo taihut-ihut memang terutama di keluarga on ate, sian mulai na bulan-bulan na salpu, marsingkasori ro angka las ni roha dohot angka habot ni roha. Sebelumna parjolo sorang ianakhonta las rohanta. Ba tong ma martangiang hita tu Amanta Debata, anggiat ma na gabe boi anak na burju, sioloi ajar ni natorasna, sioloi ajar ni Tuhanta, boi gabe mamboan angka las ni roha di tonga-tonga ni keluargamuna ate inang ate, nang di niba. Songon i ma muse singkat ni ro angka dok ni roha. Jadi i do na mangolu on. Angka las ni roha, dok ni roha, ingkon do bolusonta saluhutna i. Manang na didok Apostel Paulus ate tu huria Rom, marlas ni roha ma hamu mangkirim, marbenget ni roha di haporsuhon, jugulhon tangiang, ninna. Jadi maksudna disi, asa selalu do hita molo sai holan angka las ni roha do torus, tontu nunga ma hita mandok mauliate tu Tuhan i pasahathon dirinta. Disi do dipaingot Apostel Paulus songon di huria Rom, manang on ma sada ingot-ingot di hita tong, asa tongtong hita marlas ni roha mangkirim, mangkirim di angka aha ma na tahirim. Di pudi ni tulang naung parjolo, ba ingkon hirimonta do angka las ni roha haduan. Jadi marhitehon i, ba pos ma rohanta, tapasahat ma sude tu Tuhanta. Didok di 1 Petrus 5:7, tinggalhon hamu ma nasa na niholsohon ni rohamuna tu Ibana, asa jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Jadi pos ma rohanami disi, di angka naung salpu arsak ni roha on, ba tu angka ari na mangihut, ro ma tu di tonga-tonga ni keluarga angka silas ni roha. Ate ma nantulang, tangiangnami tu Amanta Debata, hipas-hipas ma nantulang. Dilehon ma ganjang ni umur, nang songon i, di adong dope laenami na so dapot sirongkap ni tondi, ba martangiang hita tu Tuhan i. Pos rohanta di tingkina patuduhonna i. Jadi anggiat ma sehat ma nantulang, tamba ma angka rejeki di angka pomparanmu saluhutna. Asa boi adong mangajar-ajari angka pinomparmu saluhutna, ate nantulang ate. Jadi mardokhononnami manimpuli atas nama ni saluhutna hami Situmorang Sipitu Ama na adong di Cimahi, mandokhon saulak nai na turut berdukacita ma hami disi. Pataridahon hami dison dok ni rohanami, berbagi hita di arsak ni roha i, tontu di hamuna pe moru ma angka na dokdok i. Jadi ba mulai tu ari marsogot, boi ma hamuna tongtong unang gabe lalap di angka arsak. Unang gabe terlalu terlena di angka holso ni roha i. Tongtong ma ulahon hamu ulaonmuna di bagasan tangiang. I ma na boi dohononnami, ba panimpulina dohononnami ma songon hata ni situatua, asa hau ni gunung tua ma inna angka na mardabul-dabul. Sai hatop ma di keluarga dilehon Tuhanta tua, jala hatop ma rohamuna tarapul. I ma na boi tarpasahat hami saluhutna. Ina ma ate. Jadi pinasahat ma tu hamuna keluarganami di na pasahathon angka pangakuan. Mauliate. Tong ma jongjong muse hita. Kurang jongjong dah. Kurang jongjong. Sisada hasuhuton do di pinompar ni ompungta. Tarlumobi ma songon di hami nuaeng di anaknami dison, ama ni Kristian. Pinompar ni ompungna, ompung na mora panaluan. Sebelum husahat tu nasida pangampuon on, Hami parjolo mangampu ate. Iya, tidak ma, tidak ma to. Jadi, iba na hudokkon i nangkiningan. Sebelum so sahat tu nasida, ba, dos ma rohanta. Na rohangku, nangkiningan mula-mula kau mandokkon hata. Nah, tapi na sahat ma jo langsung tu hamu badua ma langsung pinasahat. Amang niba, songon i na marhaha maranggi, niba. Patudu hamu do tu keluarga, tu keluarga dison, na marhabot ni roha hita, ima di parborhat ni damang ima, tulang ima, simatua ni anggi niba dison. Ima tutu di munduhonon tu amangboru niba, namboru niba. Jok hamuna, pature hamu songon sibobonon tu bagas on, mampilingi ma. Satuan tu anggi niba dison. Tulang niba. Satuan tu amangboru, amangboru. Nunga pola sonari rohamuna, sonari ba. Boto Tuhanta di. Ias rohamuna tutu. Asa denggan. Ias hamu. Laos boaboanon tu bagas on. Mangapuli parborhat ni damang hata holong i. Ia tutu nang di anggi niba dison dohot anggi boru, songon i nang nantulang. Na dohot do tutu hami na marhabot ni roha di parborhat ni damang i. Ba, unang pola be terlalu marlungun rohamuna. Sai tumibu ma ro tu hamu angka apul-apul, angka silas ni roha. Tubuan punguanta do songon inda na las. Sai tumibu ma tong ro angka silas ni roha tu hamuna. Dohot aek sitio-tio, tio ma angka pingkiran tu joloan on. Tu hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu keluarga na tinggalhon ni, na parjolo ni anak ni Tuhanta. Ba, songon i ma hata saotik sian au. Songon hata ni tutu mandokkon tutu, dolok ni Simalungun ma tu dolok ni Simamora. Sai salpu ma angka na lungun. Sai tumibu ma ro angka silas ni roha. Iya. Mauliate ma. Nunga. Tongtong parjolo hita mandok mauliate tu Tuhan i. Ala asi dohot holong ni rohana ro hita tu bagas on tiur ari. On dope botar-botar ari tiur ni ari na hualami di bulan-bulan on. Ini mauliate tu Tuhan i, mudah-mudahan hami kan laho mulak sude tong tiur ari on. Sebagai penasehat sian sipitua ma au, tentu na fokus au molo marpingkir tu punguanta do. Tu punguanta sipitua ma. Parjolo ma mandok mauliate tu Tuhan, ala sadari on dilehon hita hasehaton, boi jumpang, ditempakan dalam keadaan sehat, tidak kurang satu apapun. Parjolo mandok mauliate tu amang dohot inang dison, na ringan langkah halak amang dison, melean hata penghiburan buat kami. Yang kami sangat berterima kasih buat firman Tuhan tadi. Kami percaya Tuhan lebih sayang sama Bapak kami daripada anak-anaknya. Kami percaya itu, dan segala alat medis telah kami usahakan buat kami, tapi Tuhan lebih sayang kepada Bapak kami. Itu aja. Sai tangiangkon ma hami amang dohot inang, dikasih kekuatan dari Tuhan untuk menjalani hari-hari ke depannya. Semoga anak-anaknya kuat dan tidak berlarut dalam kesedihan. Itu aja, kami percaya semua akan indah pada waktunya. Amin. Jadi, Tuhanta ma, ya, marlobi hurang pambahenan nami, ba minta maaf ma hami tu amang dohot tu inang ate. Ba songon i ma jo hata sian au, ba ate hata tambahan. Jadi mauliate ma tu Tuhanta. Di sude denggan tutu boi hita pajumpa di bagasan tingki on. Mauliate dohonon ni molo di hamu na tutu Tuhan nami, naung patupahon songon sipanganon sinuman di partingkian on. Sipanganon pardagingon ma i, tau hasehaton ma tutu, tau gogo di hita saluhutna. Mauliate ma, sai ditambai Tuhan ma angka pasupasuna di hamuna patupahon. Sai lam martamba hasehaton di hita naung na mangan on pe. Parjolo do on iba mauliate di hamu natuatua nami na ro sian sektor Kebun Kopi, na ro sian sektor Batu Jajar, na ro sian sektor Padalarang, suang songon i dohot hamu natuatua nami na ro sian partangiangan na Mora Panaluan, sian sektor na hita na adong di sektor on, suang songon i dohot di sian pusat pe. Mauliate ma dohonon niba, suang songon i dohot di amang penasehat nami, mantan ketua ni PSSB Cimahi on. Mauliate amang di hata ni Tuhan penasehatmuna tutu di hami, di hita saluhutna. Na gabe sulu ma tutu ida na holom dungkon di na landit i. Sai na gabe bohal di hami, suang songon i ma bohal di punguanta on. Mauliate ma nang di sude na pinasahatmuna marhite anggaran dasar. Ndang boi tarbalos nami i amang. Alai martangiang tutu hami tu Amanta Debata marhitehon anggaran dasar naung tasepakati. Punguan PSSAB Cimahi KBB na terbentuk on boi sisada tahi, sisada gogo, sisada pikiran hita tutu na laho manjujung on tu joloan on. Pos do roha niba di hamu natuatua nami. Holongmuna i di hami, di angka gellengmu. Tuhanta ma na mambaloshon i. Asa anggiat tutu di hamu natuatua nami, Tuhan ma na mangalean di hamu ganjang ni umur, hasehaton. Dilean di hamu di keluarga angka hadameon, dilean di angka hamaloan, dilean di angka godang torop angka pinompar dope na laho marpinompar tutu. Ba mauliate ma. Holan hata mauliate do na boi pinasahat nami. Molo di pambonding ni amang on, dia ma tutu, ndada sitodo turpuk i na siap lomo ni roha. Ba i ma hami pe tutu, nga i ma na boi na tarbaen nami maradophon natuatua i dope di masa ngoluna. Tung godang dope nian di roha naeng baenon ni angka na lobi denggan, alai ia mungkin ari i songon pandok ni amang nangkin tutu ndang taboto. Alai nang pe songon i, bahasa i angka di na uli na denggan na di roha, godang ma na boi pasahaton tutu. Dison dope inang na mandongan-dongani hami, manang iangkon hami di angka pomparanna sude. Ba sahat ma tutu dipasahathon Amanta Debata di hami, lean do hami hasehaton, hasadaon di angka na marhula-hula boru, songon i hami do angka na marpariban pe. Jadi tung songon i pe amang, annon tutu na mardomu sirang hita tutu sian tonga ni bagasta on. Ba tangiang nami ba sai pataru Tuhan hamu di bagasan hasehaton. Boi hamu pajumpang keluarganta di bagasan las ni roha. Nasida pe di bagasan hasehaton jumpangmuna. Songon i dohot hami tutu na di tonga ni bagas on. Tung songon i pe songon hata mauliate na boi pinasahat nami, hata pangampuon na boi pinasahat sian iba sandiri anakmuna, anggimuna tutu dison. Anggiat ma tutu angka hata pasu, hata na pinasahatmuna i baku ma tutu i tu abarana, tu simanjujung nami, tu anak ni abarana nami. Asa na gabe bohal nami tutu mandalani ari-ari on. Asa tongtong boi hami, boi paihut-ihuthon nami hamu natuatua nami sian sadari on tu ari na naeng ro. Mauliate ma di hamu saluhut inong nami dison, namboru nami, amangboru nami, hamu bapa nami dohot lae nami dison saluhutna. Tung songon i pe hata na boi hupasahat amang di hita saluhutna. Ba Tuhanta ma tutu na manggohi nang di hita pasupasuna. Ba mauliate ma. Mauliate. Pasahat tu inang songon na manimpuli hatanta sude. Mauliate ma parjolo hudokkon di hita na pungu saborngin on. Mandok mauliate do ahu di haroromuna di borngin on, alana ro rohamuna songon na Na manungkun-nungkun hami, asa anggiat ma gogo sanggup hami menjalani segala masalah ini. Semogalah Tuhan memberkati kami, bahkan keluarga kami. Tangiangkon hamu ma hami, amang, inang, asa lam tu dengganna mangolu di pomparan nami on, songon i pahompu nami, tarlobi ma ahu, asa lebih kuat lagi manaon sitaonon, supaya tidak berlarut-larut lagi. Mauliate ma di hamuna, di haroromuna, ala dohot do hamuna ikut serta merasakan dukacita kami. Mauliate ma di hamu sude. Jadi mauliate ma di Tuhan, acara untuk penghiburan, pos ma rohanta, di angka na tapangido, ba Tuhanta ma na pasahathon i di tonga-tonga ni keluarga. Songon i ma na boi tarpasahat hami di hamuna keluarga nami na hudapothon hami dison. Jadi on pe di hita, asa tasimpuli ma acaranta. Tatutup ma di bagasan tangiang, pinasahat ma. Mari kita berdoa. Terpujilah Engkau, ya Tuhan, Kau begitu baik kepada kami, memberikan kehidupan kepada kami sampai dengan saat ini. Hidup kami ini berjalan karena penjagaan, pemeliharaan di dalam tangan Tuhan sendiri yang menuntun kami sampai dengan saat ini. Tuhan memberikan kami kesempatan untuk hidup di dunia ini untuk maksud-maksud tertentu dari Tuhan, menjadi garam dan terang. Tolong kami, Tuhan, di dalam kelemahan kami. Seringkali kami hidup hanya untuk diri kami sendiri, hanya untuk keluarga kami, tidak peduli terhadap orang lain, tetangga kami, orang-orang di luar lingkungan kami, dan juga saudara-saudara kami yang sering kami lupakan untuk kami doakan. Biarlah untuk ke depan kami semakin tahu tugas dan tanggung jawab kami di dunia ini untuk menolong orang-orang lain juga. Juga Tuhan, kami bersyukur dan berterima kasih di dalam kesempatan ini kami boleh memberikan kata-kata penghiburan kepada keluarga nantulang yang ada di tempat ini dan juga Bapak ni si Christian dohot mamanya yang ada di rumah ini. Kami yakin dan percaya di dalam kesedihan mereka, Tuhan hadir untuk memberikan penghiburan, karena penghiburan yang sejati hanya daripada Tuhan sendiri. Di mana ada kesedihan, ada waktunya untuk bersukacita. Karena itulah kehidupan kami di dunia ini. Ada waktu untuk bersedih dan ada waktu untuk bersukacita. Tuhan berkati mereka di dalam usaha mereka, di dalam kehidupan mereka di rumah ini, di dalam kesehatan mereka, terutama di dalam mereka mendidik anak-anak di rumah ini, Tuhan, agar takut dan setia kepada Tuhan. Anak-anaknya menjadi membawa sukacita bagi keluarga. Berkati usaha apa pun yang mereka lakukan untuk memuliakan Tuhan, dan khususnya untuk nantulang yang ditinggal oleh suami tercinta. Biarlah Tuhan memberikan penghiburan yang sejati, berkati dia di dalam kehidupannya. Tuhan menjadi penghibur di dalam segala langkah yang harus dijalaninya ke depan. Demikian juga Tuhan, kami satu persatu yang ada di tempat ini, berkati Berkati kami satu persatu, Tuhan, dalam usaha kami, dalam pekerjaan kami, dalam kehidupan kami, supaya kami juga boleh menjadi anak-anak terang, menjadi garam dan terang di lingkungan kami. Berkati, Tuhan, anak-anak kami yang Tuhan berikan kepada kami, keluarga kami, dan supaya Tuhan memberkati usaha dan pekerjaan kami satu persatu. Bapa yang baik, sebentar kami akan kembali ke rumah kami masing-masing. Kami yakin dan percaya Tuhan akan menolong kami, membungkus kami dalam perjalanan pulang ke rumah untuk berkumpul dengan keluarga di rumah kami masing-masing. Biarlah Tuhan tibakan kami dengan selamat di rumah kami masing-masing. Terima kasih, Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Amin. Horas. Jadi, langsung ma marhite na uli ma hita. Jadi, demikianlah acara mangapuli dari keluarga besar Parsadaan Situmorang Sipitu Ama Boruna, PSAB, cabang Kota Cimahi dan Kabupaten Bandung Barat. Semoga kata apul-apul atau kata hiburan yang diberikan oleh PSAB kepada keluarga besar Anton Situmorang atau Ama ni Christian Situmorang beserta keluarga bisa terhibur, bisa merasa bahwa bukan hanya mereka yang merasa kehilangan, tapi ada keluarga besar Situmorang Sipitu Ama, anak boru dohot boruna yang ikut mengalami kehilangan. Sekali lagi, semoga kata apul-apul atau hiburan ini bisa menghibur keluarga besar. Saya Hans Ringo, channel YouTube Liputan Tuan Ringo, bersama PSAB cabang Cimahi KBB, melaporkan dari kebun kopi Kota Cimahi. Horas, Tuhan memberkati. Horas, horas, horas.